Aia koʻu makua kāne i ka hana. Ah, ua lawe mai au i ke kiʻiʻoniʻoni. Kiʻiʻoniʻoni me nā kan uʻi. ʻAe. Ua lohe mai au, maikaʻi loa kēlā kiʻiʻoniʻoni. Aia i hea i ka mea ʻai i ka mea inu? Aia ka mea ʻai a me ka mea inu i ka pahu hao. Mahalo. E nānā aku kākou i ke kiʻiʻoniʻoni i kēia manawa. Mai hana pēlā! No ke aha mai? Ua aʻo mai au mai ke kupuna mai. Mai hōkio i ka pō. Cha! Hiki. ʻO wai kēlā? Aloha, pehea ʻoe? ʻO wai ʻoe? ʻO Pupuli kou inoa? No ke aha ʻoe i kona hale? He mau lau kīkau. ʻAʻole. Inā ʻoe e ʻimi aku ana i kekahi paʻina, aia ka paʻina i laila. ʻAʻole. Aia au i ka hale pololei. ʻAno ʻē kēlā kāne. E nānā hou kākou i ke kiʻiʻoniʻoni. Mai hōkio aku ʻoe. Ua haʻi aku māua iā ʻoe ma mua. No ke aha mai? ʻAʻole ʻino. He aha kāu hana? Ua hoʻi mai ʻoe? No ke aha mai? Ua lohe mai au iā ʻoukou. Ua lohe aku ʻolua i kēlā? Uē. Makaʻu au. Mea keʻokeʻo. E komo aku kākou i ka lumi. Eia au i ka hale mai ka hana mai. E Pāpā? Aia i hea ʻoukou? E Pāpā? E Pāpā? Pāpā? He aha kou pilikia? Ua, ua hele mai kekahi kāne i ka hale. Ua makemake ʻo ia i nā lauki. Ua ʻike nō hoʻi mākou i kekahi mea keʻokeʻo. ʻO wai kona inoa? ʻO Pupule. ʻO Pupule? Auē. Ua noho ʻo ia i kēia hale ma mua, akā ua make ʻo ia i ʻumi makahiki aku nei. Ua lawe mai au i ke kiʻiʻoniʻoni. Ke kiʻiʻoniʻoni? Me ke kāne uʻi. ʻAe. Inā i laila. ʻAʻole, aia au i ke i ka hale pololei. Shut the fuck up, Maverick. Oh, bruh. And then, oh my god. Dude, what is your line? My line is in I kēlā. Hui! Mea keʻokeʻo! Come on! I ran right into the wall. I think somebody Kaʻu au. Mea, mea keke. Mea keke. He, he kou pilikia. Makamae! I know like the first word. I kekahi ma mea. Sorry. Oh, wait. Can we?